Hello, sopi unaute ho. Tuni nikhon jong kilungsetna thusim thah khat na ngaikhom kit tau hite. Tunia thusim na ngai diu chu ahile, a iti chan hijongle, keima hin sut ahin, lunglut tah a bula kona chaina chan gei na ngai din kiti mu ve. Thusim chu ngai pan tau te. Phat le nikho, kum le lha kihei dungjuiyin, phat khat a din phailei bol phat jong ahung lhung kit tai. Hijeh chun kanun kaja a, Boi, naputen iboina jouseuva eive jing uva, eihon la imacha tuni geiya kibolpeh theilou. Tukum hi napute phailei bol nakithopi a pha hilou ham? Napun, jan hi nilhah a chu phone eihin bol a, tukum keiho jong kaboi dan dan u hi atong ding jong umlou. Phailei jong kakibol doh jou diu hinam kahe tapoi, ati e, eitin. Chun ken jong kadonbut in kanu jah a, He nu, nangho thuthu hichu la, kei chu chen neiti leu kache ding ahi jenge, katin ahile, kanun, Boi, apha e, hitia chu nagel le, napu chu kiseipeh le ama jong akipa ding dan ahile, jing le navon ho kigot tup in lang, anen um jongle kisop theng in lang, akit Wednesday nikho le kipat doh jengin, eitin. Ken jong, Henge he nu, katin, kapute kho a che ding chun kaum tai. Janin kalen gol ngai cheng toh, Lenpute leitol a changphou na dia kem adonau chunga chun katouvun, kana bol ngai ji bangun thanom tah le kipah tah in guitar kasai un, jaila ka oi oi kit tauve. Kaloi ho chun nom asa thei lheh un, kei vang iti kahim, lunghel nan kamah thah den tan ahi. Ajeh chu jan seh a kaloi ho toh hitia chu kajan mau jiu ahin, kapotdoh a kona kaloi ho lah a kalhat thei talou ding chu kagel le kathom hao masa jeng tai. Hitia kakingaito pet chun kaloi ho lah a Minhao kitipa chun eihin houpin, Bai, tujan chu inati ham? Jan danga toh nabang tahih beh e. Ole khatvei a nakihoupi jinu chu toh nakah lhon nom lou ham, eitin. Chun ken jong kadonbut in, Hijong chu ahi thou nan, hinlah nangho lah a kalhat thei talou ding kagel le kalunghel ahi joi. Ajeh chu kanu le kapan kapute natoh kithopi dia eisol lhon hichu o, katin. Chun aman jong, Itih le ong nache, eitin. Ken jong, Wednesday nikho le khun kache ding ahite bai. Jing le sa la kine jou pon tin, Maggi ho beh ikihon khom uva pha hilou ham, katin ahile aman jong, Henge, ikihon hih diu ham, hibeh chu ibol lou uva. As bai, nang na um le nom jia, nang dialogue ho jal a kinui nui jia, nang nache doh ding chu kingaiset aum bouve. Amonga itih chan nahung um ding ham, eitin. Ken jong, Kahethem hih e bai, August lam bou hung hitalou ding ham, katin ahile aman jong, Henge, hung chuti tante, eitin. Hiti chun kaloi ho la sah pet in, keini chu kakihoulim lhon in ahi. Hetman louvin jan kho jong ana sot thim kit tan. Hijeh chun jan sot sa mang jal din ka in cheh u kakijot tauve. Ajing nikhon kaloi mi thum toh Maggi kakihon un, ahi dan dan in nungah thua kakihoulim un, nilhum kei jun kasalah lah uve. Jingkho hung vah le kapute vangkho jona kalsong ding kahi tah jeh chun, janin kholai in jong kache tapon, matah in kalum tai. Kapute kho a chu mobile network, internet ho jong kisuh lou ahi jeh in, tua banga time pass bolna ding jong um behseh talou ding ahi jeh chun kagel le kakingaise lheh in katha ase thim lheh e. Hinlah nu le pa thu kanel nom lou jeh le kapute kagel khohna jal chun ipi bol khoh ding hi hih jongleng gache lou ding chu ka kanom deh kit poi. Ka imut theilou manin Facebook Messenger a mi toh ka kitext na ho po chu ban nei chan kasim suh in ahile, ka nunlui ti dia jong kaphal lou, kana lungset pen Hoinu toh ka kitext lhon na ho chu kasim doh tan ahile, kalung ahung hel jap in kalai ana lheh jeng e. Ajeh chu ka insung genthei jeh a achun le jun keini kichen kha ding chu ana phal lhon lou jeh a, atu teu khat toh ana kichen sah lhon ahitai. Insung genthei jeh a kahinkho le kalungtup cheng losap jing banga kamu jeh chun kisunlel nan kadimin kakingaise lheh e. Aphachom lou ding hiti ho po chu kagel gel in ahile, jankho jong ana sao lheh jeng tan, khovah ding nailam ana hi kit tai. Ken jong ipi aphachom lou ding po kagel gel hih e katin, ka imut soh toh ahile, kana imu lhu tan ahi. Jingkho vah in kachunnun, Boi, hung thou vo, kho avah tai. Kisutheng in lang napute kho agamlat toh, khovah a lhun tei ding ngaiton lang kimapat doh in eitin. Chuin kei jong kakithou doh in kakisutheng tai. Bu neh jouvin kei jong kipat doh din kaum tan. Chuin kapan, sum dang la kinei lou, 50 beh hi kipu in eitin, 50 eipeh e. Chuin ken jong, He pa, angaipoi. Nanghon man nathei thei in mang jeng tauvin katin ahile kanun, Boi, kipu in, lamkah tuikah a jong nagilkel thei, chule hetman louva natna ho jong natoh thei ahi, eiti phat in ken jong lunglhaisel in sum 50 chu kakila in, kapute vangkho jon din kahung kipat doh tai. Kachangseh kahi jeh chun kihoulimpi ding jong aumpon. Hijeh chun lamlhung in ka phone a la kalha in kangai phei peh e. Nilhah lamin kei jong kapute kho chu kaga lhung tan. Kapute jong kanun asei bangin adammo loi, naosen nei loi ahileu, ana tong ding jong mi aum thei pouvin. Kei kaga lhun a chun akipah thei lheh un, thanom tah in eina vailhun uve. Ajing nikho a konin kapu chutoh lou konin kache pan lhon tai. Phailei chu machine a mi akhoisah u ahi jeh in, keinin toh thei dang dang ho katong ji lhon e. Changphu nikho ho le kapun suma ding hihen lang, changa peh ding hijongle mi agui jin ahi. Changphu niseh le chun Boikim jong ahung kon jing ji e. Boikim kati nu hi kapute kotmaite ahiuve. Jingkah nilhah ho jongle khatvei vei kapute in a chun ahung vahlut jin, kei jong khatvei vei le amaho in in kaga che jap jap ji e. Boikim te in a kaga che ji phat le Boikim chun kipah tah in eina lem jin, hinlah kholai leng gollhang atam ji jeh chun kakiphalam jin, kei vang katousot ji poi. Boikim chu numei pha ahi ti kahen, hinlah lungsetna lama kei jong khatvei vangse kahi tah jeh in, avel a lungsetna lama kum ijat ham khat beh kisaboi louva um ta ding kati jeh chun lungset mel in jong kave pon, ama tailou numei dang himhim jong lungset mel in kave chom poi. Khatvei dingin loukhoi changphu ho jong kajou tauvin, kei jong kalungthim in in langa che dingin kakigong tai. Hinlah nilhah a network umna a kache a, kapa kakihoupi le phat chomkhat beh toh thei dang dangin jong hin kithopi nalai in eiti kit jeh chun kapute kho a um nalai din kaum kit tai. Nikhat kapute hon a thing ka eh pet in kakoma Boikim chu ahungin, He u, nang vang napot tho mong mong e. Hibang nisa satna thing na eh eh jing eihung tin, chuin ken jong Boikim, pot tho man jong ahi deh poi. Atong ding dang umlou jeh ahi bouve. Hung tauvo, katin, kalel teng, gah tou jina dia, touna khat kakichoidoh chu kadopeh in ahile, He o, nang joh tou tang o, nalel ding hija, kei hi koma hin tou tange, tin song chung khat a chun atou tai. Chun ken jong, Boikim, tuni in a na um mong hitam, tin kadongin ahile, aman jong eidonbut in, Henge, tukah changphut a akikon jing le, in a jong toh ding tam val ta. Hijeh a chu ka um mong ahitai, eitin, chuin ken jong, Nang mama napot tho ji e. Sun le na natoh, jan le gollhang ho natoupi kit ji, tin kagah dajin ahile, ama jong ahung me chom in, Koi gollhang nasei hi e? Mi i in a hunga toupi lou ding jong hithei ji lou, hibang kei jong kakhop ji a, hung tahih uvin, tia seithei ding la hilou, kisei kit le min mi phalouva eigel kit ding, atin, jan teng gollhang tampin sot tahtah ahung toupi jiu chu akhop thudan ho eiseipeh e. Chuin ken jong ajah a kaseiyin, Boikim, naphat jeh le namelhoi jeh a min nahung hom thouva natoupi jiu hichu le em? Hibang nagol dang hon nahin otchat diuva, tin adai toh apachat kagah kop e. Chuin aman jong eidonbut kit in, Ipi jong mi sanga ihoina le iphatna jong um chom deh ding ham? Mo a eingap sung jeh u le kholai lung ahi jeh a hung jiu hibouvin ti, nang jong hung jiji tang o, he o, eitin, chuin ken jong kadonbut kit in, Naphat jeh a min nangap sung hichu la, kate, kei vang kakiphalam ji e, Boikim, katin ahile, aman jong, Nang la napaodoh seh le kiphat lam ngen ngen kangai khop behseh e, a ipi chu nakiphat lampi ham, eitin, ken jong, Kiphat lam um ji chu la, eimal jin kihija, nangho chu, atile, Akhonei nahiuva, ipi ba nakiphat lampi diu ham, katin ahile, aman jong, Midang mal jin jong hung jinga, nang banga kiphat lam sei jing jong kahe khapoi, atin, ken jong kadonbut kit in, Eimi toh kibang ngap lou chu la, katin ahile, aman jong, Ahoilai chu mi toh nabah louna um ham, eitin, chuin ken jong kadonbut in, Eimi genthei, mi lol geng kihija, kikimoh phat lam lam ji hichu la, katin, kagah tot in ahile, aman jong eidonbut kit in, Chu, genthei thu sei hih o, koi hi anomsa jong akium chom deh poi. Niseh a na kitonga, ineh khamkham kikimu bep cheh ahi. I topic chu khop a um e. Thudang jong hi sei ding umlou hel hitam, atin. Chun ken jong kadonbut kit in, Anangin thudanga nei kihoulimpi ngap lou chu, hin sei tang o, ipi thu bai sei ding ham, tin kadonbut tai. Chun aman jong eidonbut kit in, Sei ding jong kahe chom deh poi, he o. Amonga kakho hi nop nasah hinam, eitin, ken jong, Henge, anom e, thinglhang kholah a anom loi jong hitante, katin. Chun aman jong eidonbut kit in, kajah a, He o, nalunghel ji lou ham, eitin, ken jong, Lunghel iti le vang kalung ahel ji thouve, kati laitah in, kajah a, In langa nungah ngai ding jong tam tho ding hijana, eihin tin, ahung me siu siu ve. Chun ken jong kadonbut in, Nungah ngai ding jong kanei jou poi. Kaloi kagol ho joh kangai ji ahi bouve. Ajeh chu, hilaiya kivoppi ding jong kinei lou. Khulanga iloi ipai dimsetna, adeh a jan teng kaloi ho toh kalen khom lai nikho ho kalhangai ji dan, katin, in langa kagol ho kangai dan thu le kakivop thei dan thu ho chu kaseipeh e. Phat chomkhat hitia kakimoh houlim lhon pet in Boikim in kajah a, He o, Amonga jing le ipi nabol ding ham eitin, ken jong kadonbut in, kahe hih beh e, khatvei dinga vang lou jong kijou hita a, ipi bol ding jong umponte, katin ahile, pha chula, nang banga toh ding neilouva i um le, twilung hola iche ngap ding ham eitin, ken jong kaga dai in, che thei tho hija, ahivanga kiche kit le alunghang ding, agelse ding, tam kit ding hija na, thaset um chu o, katin ahile aman jong kajah a, koima lunghang ponte, alunghang thei ding mi jong aumpoi, ana kigong tang u, gache ngap hite, eitin ken jong, ipi hile kapu hin hetsah ingting, aman pha asah le igache tahih ding ham, kei jong vadunga che hi kathanom ji chu o, ahivanga nakho gollhang ho lungphamo diu ham, tia kakiphat lam chu o, kati laitah in eihin donbut in, hichu seisei hih o, kajah nompoi, he o, eijongle nanatoh jong kasuboi in, kei jong che kit tange, jan le kholai in hung un a, eitin ken jong, henge, kakiman le hung nange, katin, chun aman jong eidonbut in, ipi nabol ding ham, hung teitei o, eitin ken jong, henge, hung nange, kati jouvin, ama jong akipatdoh in ache paipai tai. Janin kei jong Boikim te in in kholai in kagache tan ahile, jan dang bangin gamkhoi vate jong ana dimset kit tauve. Kalhun lhun in Boikim in kipah tah in eina lamton, thinglhang chonna dungjuiyin touna khat eidopeh jouvin, chasan khon khat jong eihin sunpeh e. Ken jong cha chu kadon in, loi le pai dang ho houlim chu thusim kisei bangin kamoh ngai ngai ji. Mi khat khat chun eihin houpi jiuvin, kakho hi nopna sah hinam, nakho lang u nangai ta em, ti ho pou eidong un, ken jong min eihoupina jouse chu kadonbut in, hinlah mi kam tamlou kahi jeh chun min eihouna chacha bou kadonbut jin ahi. Jankho jong asot thim kit tan, hijeh chun kei jong noma jan sot samang jal ding tin kahung kile kit tai. Ka imut ding konin ka phone a lim ho chu kaga ve lelen ahile, masang nop lai nikho a Hoinu toh lei chung khat a lim kana kikap khom lhon a lim chu kahin kimehdoh in ahile, kasi lunga phat chesa a lenkhom lai nikho ho ahung kilangin kalung ahel lheh e. Kangai e tia kou kit thei ding hihen lang, Senkhankho kile kou kit mai le kanom jenge. Hiti chun aphachom lou ding. Phat chesa ho gel pumin kakilhim lhimin ahile, kei jong phat chomkhat jouvin kana imu mil tai. Ajing nikho jing an neh jouvin Boikim le keini jong twilung ai ho vadunga hol din kache lhon tai. Lamlhungin kamoh kihoulim suhpeh lhonin ahile, keini jong nidan khat vel jouvin luipi chu kaga lhung lhon tai. Twilung ai kahol lhonin ahile, Boikim in ai ahin mu teng akicha jin, amat ngam lou jeh in kei chu eimatsah ji e. Aman sunbu jong ahin kipoh in, abu neh konin kei jong ane din eikouvin, kada vangin eikou teitei e. Kinehpeh da le aman jong neh da le kilom jeng phat in ken jong nopmo kasan kane tai. Tuni chan geiyin hiche nikho a Boikim in akhut tah a hon sagop le singjul ahin hon chu kasumil thei poi. Ajeh chu kaneo a kona singjul kiti hi anam jong kana ngainom lou jeh a, neh mit a jong kana mu ji lou ahin, hiche nikho a sa toh ahin hon a kaneh a kon chun tuni geiyin singjul hi kadu paipai tai. Bu kaneh lhon pet in aman jong eidongin, He u, i ati le namin hi William nakisah ham? Eimi min nanei lou khat tou ham? Eitin ken jong kadonbut in, Eimi min jong kanei nai. Company natonga kache a chu nickname dinga kakisah thu le mi akeh khat in hitia eihet phat uva ken jong kakisah paipai a, kakisut paipai ji ahitai. Among monga kei vang koi hile mi amin lhing setset a kou ho vang kavet nom ji poi. Kei vang chu kanu le kapan hitia eisah lhon jong ahi hih nan, mi abang khat khu anu le apan ngailut jal a akouna ding min asah lhon jongle, koi tabang ham ho khun amin lhingin aga kou khoh khoh jiuve. Kei chepi le kei deidan vang chu ahile, anu apan amin lhinga akou le kou ding, ama vang min choma ngailut jal a akou leu, en jong kou ding, mi chu amin lhinga ga kou khoh khoh ngai jong kasa dih poi, katin ahile aman jong dih asa thouve. Ai le tuilung me khamset kakimu lhon phat in keini jong in lam jonin kahung lhon tan. Lampi pama gotui donthah ho chu kahin lapa peh kit lhon e. Lampi pam khosung phah ding konin touna khat ana kidoh in, Boikim in kalel val e ati jeh chun, keini jong hikoma chun kahung toupa lhon e. Katou lhon pet in Boikim in eidongin, He o, thu khat nahin dong leng nagel sa dem? eitin, ken jong, Ipi thu ham hin sei tang o, ipi jong kagel set lom lom ding ham? katin ahile kaja a aseiyin, He o, kilungsetpi dongma tutah hi nanei em? eitin, ken jong kadonbut in, Kate, ipi thu lom lom neidoh got ham? kiti chu Boikim, Tupet vang kingaipi kanei poi, dongma lam hi kathah nom thei tahih beh e, katin ahile aman jong, Ipi dia em? tin eidongin, ken jong lungthim selin Hoinu toh kana kilungset lhon dan le insung genthei kahi jeh a, achun le jo lungdeilou kahi dan thu chu kaseipeh in ahile, aman jong eihethem in apon alheh e, ken jong aman eidoh chu kadongin ahile, He o, kadei jong aumpoi, atin anuijin, ken jong, Ipi dia ong, hibang nakho gollhang ho ahoi thei a, natohna lama eiti phah chil a umlou, katin ahile aman jong kaja a aseiyin, He o, kei vang mihat jong katipoi, mihoi jong kati chompoi, chule miching mithem mihao tin jong kalheng chompoi. Ken kadei pen chu insung genthei hihen lang, vaicha bitbet jongle mi kineosah, khamna theiya loplou, sum le pai sanga Pathen gelkhoh a, chule mi lunglen, numei lunggel hetthempi a, numei chunga akhut mohlhah loi loi lou mi kadei e, eitin ahile athusei a kon chun numei chingtah le lunggel themtah hi chu kahedoh thei e. Chun ken jong kadonbut in, Nasei ho chu nang keuvin nadei ding ahipoi, numei atamjon adei ding katahsan e. Kei vang kalungkhoh toh nalungdei lam vang kahilou phot ding dan ahitai. Among monga nupa ho hi kavet vet le, ajinu akisuh mo, ajipa akisuh, ajipa kisuh lou ho, ajinu kisuh kit. Pasal julop louna jite ho phatthei dan le inchen ngailut thei dan hi kidang kasah e, kati laitah in aman jong, Henge he o, nasei chu adih e. Pathen thilgon ahi mai e, ajeh chu akisuh lou le akisuh lou chu kicheng le boi ding ahi. Hijeh a chu Pathen in avettoh chetna thil ijakai hi abol ji ahi, atin. Pathen thilgon ho le Pathen natoh ho loupi dan ho jong tampi eiseipeh e. Boikim hi chapang Sunday School teacher khat ahina man, Bible thu jong ahegil lheh e. Mi banga lekha them hihih jongle achonna le alunggel ho ivet le kithang-atpi umtah nungah pha ahi ti chu koima seipeh ngailouvin, ahinkho mandan le athusei ho a konin jong mudoh theijin aum jinge. Hitichun keini jong kihoulim toh lamjot kahin kop peh lhonin ahile, chomlou kah in khosung chu kahung vahlut lhon tai. Kakikhen lhon ding phat in Boikim in, He o, jan teng le kholai in hung kit tang o na, eitin ken jong, Henge, kati jouvin kakilha kang lhon tai. Janin kei jong Boikim komin kache kit tan ahile, aleitol u kaphah in ahung potdoh in, kei ahin mu mun kajah a, He o, hung o, kanite in in khatvei gache vah tadi hite, eitin kei jong thuphalou helin anung chu kajui tai. Anite chu kolbu apeh jouvin, keini jong kahung kile kit lhon tan ahile, lampi a chun, He o, jingle ipi nabol ding ham, eitin ken jong kadonbut in, Kahepoi, kapun ipi pen bol ding ati ding ham katin ahile kajah a, Bol ding kho nanei louva ahile, jingle internet kichemin gache na hite, eitin. Chule video khat le ni beh jong kakidownload nom e, eitin ahile, kalunglam tah ahin sei jeh chun ken jong, Henge, hia chun ba gache na hite o. Kei jong FB, WhatsApp kilut khah louna jong lhakhat lam lhing ta, recharge kibol jong kimoh chai lhah sop ding ahitai katin. Hiti chun kahung kihoulim peh lhonin ahile, chomlou kah in keini jong Boikim te in chu kalhung pai lhon tai. Boikim nun ka insung thuho eidongin, chule masanga alekha sim laiya kanu toh classmate ana hi khah lhon dan thu jong eiseipeh e. Hitia anu toh kakihoulim lhon pet in Boikim in akolbu hun chu ahin dom lhan, kong lentah khat a asun lhah jouvin einehpi uvin ahi. Kei vang a itia kolbu lhum le kolbu man tailou adang ho hi du behseh lou mi kahi jeh chun pai thum ham bou kakit in ahi. Boikim pa vang kei tobanga mi pao behseh lou ahi jeh chun nang alemin khatvei vei le bou ahung paodoh bep ji e. Boikim nu chu afel lheh in mi houpi dan ho jong athemin, Boikim toh imalam jousea akilou lheh jenge. Ajing nikho a kapun natoh ding asei lou jeh in ken jong phaje kasan. Boikim toh internet amatna muna chun kache lhon tai. Akhova konin internet um jina mun chu minute 15, minute 20 val jep ho akijot in ahi. Phat sotpi internet on khalouva ka phone kakoi tah jeh chun ipi apps a lut masa pen ding ham jong kahethei pon. WhatsApp message chu la achungnung pen ding ahung kichu tho jeng un ahile ka phone chu gin le gin kimat in aging non chen jenge. Ipi thu ham tia ivet jongle waiting message ngen in aum kit e. Hiti chun abang le WhatsApp a kalut in, abang le Facebook kalut kit in, abang le Instagram, hiti chun kahom tho lheh jenge. Ajeh chu thokang ahat jeh in tousot thei ding jong ahi kit pon. Phat chomkhat sunga chu ipi pen kichep ding ham jong kahethei poi. Boikim in film ni ham akidownload doh phat in, che ta hite, eitin, hichun keini jong kahung kile kit lhon tai. Nikhat kapun, khola nahung ding ham, eitin ken jong, henge katin anung chu kajui tai. Nini nithum um dia che kahi lhon jeh chun kalhun lhon nikhon bazar jong kakai lhon tapoi. Ajing nikhon kailhang dunga kavah le lhon in, in langa thil angaicha ding ho jong kaga cho lhon e. Hotel khat a cha kadon lhon pet in kapun, ipi nakichoh nom em, eitin ken jong thu le la ngainom mi kahi jeh chun earpiece ho khat le buffer ho khat eichohpeh dingin kaseipeh in ahile kapu chu anuija lheh in, adang la ipi nadei um em? Von them la nadei lou ham, eitin kadei atam lheh jeng vangin kanu le kapan, napu ten thil nachohpeh got jongleu tu chungin vang imacha hin kichohsah da jeng tan, eiti lhon jeh chun ken jong thil dang kasei be nom pon, hijeh chun, he pu, thil dang vang kangaichat aum hih nai, katin, hiti chun kasei teni bou chu eichohpeh din kangeh tai. Hinlah kapun eikhohsah jeh le eingailut jeh in toka khat le sangkhol khat jong eichohpeh e. Boikim toh kahung kivopna phat le nikho jong ana sot thim tah jeh in, Boikim beiyin nikhat nini hinkho kaman jong chu hong kasan, kalhangai lheh e. Chule Boikim toh kahung lhatkhom lhonna asot chanin aphatna le achihna ho jong kahechen beben. Ama beija hinkho man chu kahimo lheh e. Kakigelin nikhat nini bon Boikim beija kaum thei talou le, iti kakholanga kache nung teng kamun jou ding hitam, katin kakikhoto lheh jenge. Kamchenga kaseidoh lou vangin eikhotona ho le aphatna ho jalin lungsetna khat jong kana neitan. Hinla phat masa laiya lungset jeh a lunlhi lungsa kahi jeh chun kakisong lelin, chule ama komtah a jong kilungsetna lama hi phat chomkhat kisah boi talou ding kati ahitai. Kana ti khah jeh chun akoma lungsetna thimthu lel ding jong kakiphalamin, kalungset lheh vangin lungset lou bangin hinkho kamange. Phat kijensel kamu teng kalunga um lungsetna chu kana seidoh man dehdeh jin, hinlah kisonlelna le jachatna jeh in kakitim hamham kit ji e. Boikim beija hinkho man hah kasah manin, kakhosung langa kaloi kapai ho pou kakolin, manlou thu ho pou kaseiyun, hinlah kalungin Boikim bou atin amil thei dehpoi. Hitia thudang ladang himhim um theilouva, kalunggel a Boikim bou aum jeng phat in ken jong kakile lhon teng kathuseisa chu kihetmosah a, kalungsunga um lungsetna chu Boikim koma sei jeng ding tin kakigel tai. Ni thum jouvin keini jong kakinungle kit lhon tan ahi. Khosung kaphah lhon ding konin Boikim le anun thingpoh ding tin ana eh lhonin, Boikim kamudoh a chun kakipah lheh e. Ajeh chu itih tahle asomai lhai silsel chu kamu tadem, tia kalunga ama bou kahin gel phei peh ahi. Boikim in kei ahin mumun eihin houpi paiyin, He u, ipi pi nahin kichoh hinam? eitin ken jong kaseipeh jouvin, lamkah tuikah a neh ding tia kahin kipoh lhon, nehmo ti ding ham, nehval themkhat le Coca-Cola thei khat chu ne lhonin katin kapen, keini jong kahung paipai lhon tai. Kagari chung touna kalel lheh jeng vangin, lungsetnu melmu nomna jalin kei jong Boikim te in a chun kache kit tai. Mi atam thim jeh chun lunggel ngaito cheng seidohna ding phat gom kom vang aum thei pon. Kalel toh ahile kei jong katousot jou tapon, kahung kinungle kit tai. Ajing nikhon phailei tui lambul aset jeh in kapu toh midang khat toh kagache uvin, tui lam chu tui lam kanna mun a chun nga phabep jong kaman un, sun ana neh din gobong khat a bel umlou jeh in kakihon tauve. Gobong a me kihon kana neh khah lou lai ahi jeh in, apatna chun kakidah thim in, hinlah kahin neh le atui dandan chu asei ji jang jong kahethei pon. Gobong a me kihon vang chu atuina ajat chom jep e. Nilhah langin keihon jong tui lam chu kasemdoh tauvin, hichun kahung kile kit tauve. Jana Boikim te in a che kit dia kakigot laitah in, ama joh ahungin, He u, internet umna mun a chun khatvei gache kit hite, film vet ding jong kanei kit tapoi, atin, ken jong kalunggel sutlhapna dia chan soitah ahi, kalungthim in katin, anung chu kajui tai. Kalhun lhon phat in ken jong Boikim komin, Boikim, nakoma thu khat kasei nom aume, katin ahile aman jong eidonbut in, Hin sei tang u he u, ipi thu ham, eitin. Chun ken jong, Lunghanna le jachatnan vang sang he u, namel kahin mu ni a konin vetnomna khat kahin nei jin, hung kivop ma konin naphatna le nachihna jong kahin muchen bebe e. Phat masa laiya kana vangset jeh a lungsetna lama kisah boi talou ding kana ti ahitan, hinlah nang hetman louva lunggu a lungset kahin chan phat in napul hi lunggu in kadouvin, nangma louvin nidan khat jong kamong thei ji tapoi. Tu chunga kholgam a kaga potdoh sunga jong nang bou kahin gel in, nikhat nini sung jong kei din kum khat abang jenge. Ken kahin lungset banga neihin lungset le vang a itih chan hijongle, pah bang mol pontin, lou bang chul ponte, Boikim. Lungset tah in kahin lungsetna sang pen hi athona kile lou din, neisanpeh jingin tin, nahenga kahung tauve tin, kalungsetna thu chu kamoh seipeh tai. Ama jong phat chomkhat setpi akingaiton, chujouvin eidonbut in kajah a, He u, neihin lungset chu kakipah e. Hinlah kei vang kakisong jou poi. Mi banga hetna le chihna jong kinei lou, nachun le jo lunglhaina jong kichang jou ponte, kagel le kisonnel nan kadim e. Hitia loi le pai a ikivop hi ken la nom kasan, kingai le hen hitia hi ikivop jing thei ding hinam, eitin chuin ken jong kadonbut in, Boikim, idia lungneo a kisonglel nahim? Kei jong ima kahi deh poi. Nang vang kei din nalhingsel e. Ken kadei chu kachun le jon idia banjal asanda ding ham? Namel hin mu lhon henlang, nachonna ho hin he lhon le hibang eihin phatsah lhon dinga Kim. Loi le pai a ikivop jong chu anom nai. Hinlah lungsetna dihtah kahin chan phat in loi le pai maimai in jong kahinkho among jou tapoi. Kalungsetna hi neihetthempi a neisanpeh ding bou kanom e. Nangin lungset neihin chan le chun kaphat chesa geldohna le ngaina jong dai intin, kinepna lentah nei pumin malam hinkho hi mang thei tange. Kei ding jong neigelpeh tango, hibang nahin kilungsetna, kati chun aman jong amaiya asam kailha chu akhut jet lamin ahin huidoh in kajah a, He u, nang banga eikhoto ding le eilungset ding ken jong hoiya kakimu chom ding ham? Ikivop ma konin seidoh thei louvin kahin monpin nakoma kaum ji teng, phat che lam jong kaheman ji poi. Jan khat tou kholaiya nahung lou teng jongle lunggu in nachunga kana lungphamo ji e. He u, ken jong kahin lungset louva nahin gel ham? Hitia naphat chesa ho banna ding le lungsetna dihtah a neihin lungset mong ahile keiman jong damlai hinkho a din kahin sang e. He u, a itih chan hijongle nanga din bou pah tange. A itih chan hijongle ikilungsetna hi tuhdet jing hitin, thulam leng huipi gopi bang hung jing jongle lhepna jouse twipi bang chan palgal kai jing hite o, eitin kachunga ahung kingai onin ahile kei jong kakipah valin, sei ding bol ding vah jong kahethei tapon, kamoh me seuseu jeng tai. Jan thip nung geiyin lungsetna thimthu kalel lhonin aman jong film thum le li akidownload doh phat in keini jong in lamin kahung kile kit lhon tai. Phat sotpi lungset puldouva hinkho kahin man nunga, hinkho a dia eilungset khat kahin kimu chu kei dia kipana lentah ahung sohdoh tan. Hiche jan chu kei a dia kipana jan jong ahung hitai. Tuni geiyin hiche nikho chu kasumil thei pon. September date 23 ahung hiseh le kalunga kageldoh jing ji nalai e. Jingkah in kapun kapite ho masanga eidongin, Boikim khotoh nakilungset lhon ham, eitin, thutah seijin tin henge tilang, khosung mi jousen ahet pai jing ding ahijeh chun ken jong, Ihi, kakingai lhon poi hepu. Mo a ama jong mipha hija, loi le gol a kaga kivop maimai ji lhon ahibouve, katin ahile kajah a, asei kit in mo a kei chun, Nakingai lhon ham, kati a, hibouve. Boikim khu numei phatah hi chu, atin thudang vang asei be tapoi. Kapu thusei a konin kadinga eideipeh ahi chu ken jong kahethem paiyin, kapu chungin kakipah lheh in, chule kachun le jon jong eiphatsah lhon ding kakinem nalai e. September jong kichai kit tan, in lama toh le tham jong aboi jeh un, eihin kou tauvin, che tei ding chu kahi mai tai. Kache masanga khatvei Boikim toh lungna chima kimuto ding kanop jeh chun ken jong kahetsah in ahile, ama jong aboi ji jeh chun Friday jan le kimuto hite eitin ahi. Friday jan jong ahung lhung tan, kimuto dia kakitepna lhon mun a chun kei kana che masan, kalungset nu chu kangah tai. Hiche jan a chun chungchol lhanu jong ava emsel in anom lheh e. Phat chomkhat jouvin ama jong ahung lhung tan, hung kisil chai til ahi jeh chun asam jong ahin kan pon, kavet le lhavah jeh ham, iti ham, hiche jan chun ahoi dehset in kamun kave chem thei himhim poi. Ken jong akhut katu in, Kim, jan seh le na in uvin kholai in kahung jing ji nai, hinlah loi le pai, sopi u le nao, midang atam ji jeh in lungna chima kihouna aum thei ji poi. Hijeh a chu kahin kou khoh khoh nahi je nao, kei jong ka insung miten eihin kou tah jeh un kache tei ding angai tai. Hijeh a chu kimuto hitin, kihoulim hite kati hi chu o, katin ahile eingai jeh in kalengkova ahung kingai jin, He o, che da thei le chun pha ding hija, achula nache lou thei jong hikit lou, nache nung teng ken iti hinkho kaman ding hitam, kakigel le kakikhoto masa e, eitin eingai ji dan thu jong tampi aseijin ahi. Chun ken jong kadonbut in, Boi, hoichan in che ingting, ikah lhon a mol le lhang ijat in tam jongle lunglai a nang bou cham jing in natin, milni himhim umpon nate, gache ingting, ikilungsetna thu jong kachun le jo hetsah ingting, eiphatsah leu ilungtup jong imolso ding ahitai. Kei jong nang ngailouva neigel ham, kahin ngai ji dan hi alamdang in, nakoma um hi kei dia kipana lenpen ahitai. Boi, kache nung teng jongle nalunga neihin geldoh jing inlang, kadingin a itih chan hijongle hung pang det jing in o, kei jong nanga dia thi chan gei hijongle pang det jing ding kahitai, katin. Chun aman jong eidonbut in, He o, kei vang neisong lel hih beh o, kakoma laidang ijat in hung leng henlang hung tam jongle kalungset pen nang dia pang det jing ding kahitai. Thu lamleng le lhepna ho jong lungset phuna ding, lungset phudetna ding jo ahi. Ikilungset hinkho sunga hin lhepna jong, kilungsetna hinkho sunga hin lhepna jong ahat ji e, he o. Hijongle eini vang lhepna ho le thu lamleng ho jeh a lungtup molso louva i umlou hel ding hichu o, eitin ken jong, Henge Kim, hiho chu lungset hinkho a aum ding mong ahi. Lhepna joulou min lungtup amolso ji poi. Lhepna jouse pal galkai jou min vang alungtup jong amolso tei ji e, katin. Hitichun lhavah noiya lungsetna thimthu kalel khom lhonin, khao bangin kingaina thimthu ho kasut khom lhon e. A itih chan hijongle kikhen lou din kakitem lhonin, kitepna jat jat kasem lhon e. Hetman louvin jankho jong ana sot kit tan. Hijeh chun keini jong inlam jonin kahung kile kit lhon tai. Keini kingai chu Boikim nu le pan jong ahe lhon tan, chule akhosung miten jong eihedoh gam tauve. Mi genthei cha kahi vangin Boikim chun le jon jong eideimo lhonna thu vang kamcheng khat in jong asei kha lhon poi. Anu chun eitot jin, eitih le, Boikim hi nakipui ding hitam? Insung hahsa cheh hijongleu hen, thengtah in hinkho pui lhon inlang, Pathen lungdei in lungtup jong molso tei lhon in, tin adai toh atilkhou eikop ji e. Ni thum ni li jouvin kei jong khosung jon dingin kakipatdoh tan ahile, Boikim in eihin mu jeh chun eihin juijin, akhogal chan u eihung thah e. Kakikhen lhon ding konin eingaival jin, eikoijin akap e. Chun ken jong kalhemin, Kim, idia lunlhi puma nei vailhah got ham, tin kinunglen. Aphat ahi laiye, silung mongmo pumin nei vailhah lou jenin, kachena ding muna damsel cha kavailhun a, phat khat teng kipah le thanoma ikimuto khom kit nadin joh nei vailhah inlang neihin taopeh jingin, idia sennao banga mo ka loi loi a lungmol ji nahim, naka le nakilom pon, nahoina jong alangdoh jou jipoi, katin, kathei khamkhamin kalhamonin ahile ama jong akalai ahung bitai. Chun aman jong kajah aseiyin, He o, kahin ngaival jeh a kahin lhah jou lou nahi je, ahijongle tun damsel chan chen lang in galhung inlang, ahithei le hung kit loi jona, eitin ken jong, Henge, nang jong damsel tan, katin ahile aman jong, He o, nang jong o, eitin kabeng khatvei achopin, bye bye eibolin akinungle tai. Mitmu phah hichanin kakiveto lhonin, nungtoi pumin bye bye kakibolto peh lhon e. Mitmu phah hilou phatin kei jong hattah in kahungin ahile, vangphat umtah in keiho kholama che ding lok gari khat ana kipatdoh ding koncha chu kagatoh khan ken jong, Apha behseh jenge, katin kinalsah tah in lok chunglam tah a chun lang gehgu in kahung kitahdoh in vangkho kahin jon tai. Khosung kalhun tah vangin masang lai kahin khoman dan bangin kamang thei tapon, kalungset Boikim ngainan kathom hao lheh jenge. Mi khat khat chun, Ipi nati ham, masang lai toh nabang tapoi, eiti jiuvin, chuteng ken jong loi le pai ngapsung jep jep ho komin Boikim toh kakingai dan le ama beiya hinkho mandan hahsa kasah thu dan chu kasei ji e. Ama umna network kisuh lou ahi jeh chun idei phat seh le houpi thei jong ahi ji pon, aman eihin call le bou akikihou thei bep ji e. Numei ahi jeh chun niseh in jong network umna langa ache thei ji pon, khatvei tou ache kom le eihin houpi jin, kihom tho tah in kakihoulim ji lhonin, kingaina thusim bangin kasei ji lhon e. Eihin ngai ji dan tho jong ahin sei jin, chule kadalhah ni a kona lunghel tah a hinkho aman dan tho jong ahin sei ji e. Chuteng ken jong lungset jal in kalhamon jin, aman eingai banga ken jong ama kangai ji dan kahil themin kaseipeh ji e. Eihin houpi seh le itih le nahung kit ding ham, hung loi loi in, kiti thucheng akiha jah pen in, chuteng ken jong, kei jong nang koma hung nom louva neigel ham, hibang kahin ngai ji a, namel mu kal ngah le la phat le nikho hi kasim sim jeng ji ahi. Hijongle insung genthei akihi jeh in toh le tham a akiboi val in, inchen vaichat toh eidei phat phat in, in le khosung akidalha jeng thei ji poi. Tahmel in nahung vil jou ji hih jongleng lungmong mo lou jen in, ajeh chu kalunglai a nang bou nacham jingin, taolhan kahung vil jing ji nai boi, katin, insung boi jeh a kavil jou lou thudan ho chu kaseipeh in, chule kavil jou lou jeh a lungleng a lungthui lou din katem e. Phat le nikho jong achal chal in, kum jong lhung pai ding ahung hi jeng tai. Boikim in la kaboina ho eihet thempeh ji pon, kalungset lou jeh a kavil nom lou bangin ahung kilhaset jin, ijat kasei vangin Christmas be mun khat a mang khom din eitem e. Ken jong Boikim toh kakilungset lhon dan thu chu kanu le kapa komin kaseiyin, chule Christmas manga eisol lhon nadin jong kangeh e. Boikim chu amel itobang ahi helhon hih jongle, masang laiya anu le apa amanin jong ana hetkhahsa lhon ahi jeh chun, kachun le jon jong keini kingai chu eiphatsah tho lhon e. Hinlah, Christmas a kache ding vang chu asei chen thei lhon poi. Kanu le kapa lunggel ho chu Boikim koma kaseiyin ahile, ama jong kipah lheh in, kingai behseh jeh in akoi koi jong lungtup molso kal ngah lel in hinkho akimang jenge. Kakhosung miten Sunday nikhat Christmas program asem uvin, hiche program a chun aphatna hitam, asetna hitam, ipi bol thei jong kihilou vang chun kamin ahin chonsah un ahi. Christmas program a kamin ahung chon phat in kanu le kapan kapute kho a Christmas mang dia kache ding chu eiphalpi lhon tapoi. Kada lheh jengin, hinlah nu le pa thupeh palkeh a khosung mite suhmo khah ding kanop lou jeh chun kei jong chelou dingin kaum tai. Kache theilou ding thu chu Boikim kahetsah in ahile, phamo asa lheh in, hinlah hou thu lam jeh ahi jeh chun aman jong alangkhat in eihethem thouve. Hetman louvin mitin kipana Christmas jong ahung lhung tan, akoi joh jong akhamkham a akiboi ji jeh chun kihoumatna jong aum thei tapoi. Adeh a ama achenna a milhomna mun ahi jeh in akhosung miten jong ahom thouvin ahile, network umna muna agachena ding phat himhim jong anei thei poi. Kihoulouna phat sot thim ta jongle, kitepna hon jal in kei vang kalung athoi pon. Ama dia kei kitah tah a kapan jing banga ama jong pang jing nante tin ama jong kasung lel poi. Christmas kichai chai in kichep golse akipan kit in, hiche kin chu kichai le New Year ahung hi paipai kit ji e. Hiti chun mat le kimat in keihon jong kin kamang un ahile, ipi akihi ji lou vang chun ei jong akiboi thou jin, chule ama jong aboi ji jin phat sotpi kihou louvin kaum lhon tai. Hiche kah lah chun Boikim te kho ho amin Sesei kitipan eihin houpi jin, Boikim chu Gina toh kingai dan in eihin seipeh ji e. Hiche thu kajah til chun kalung ahangin kalung anom mo lheh e. Hinlah kangaito to le, jao thu lam leng ho tahsan lou dia kana kitep lhon jeh chun, ama kamcheng tah a kajah kahseh a, chule kamit in amu kahseh a, hiche ho jeh maimai a chu lungthoi lou din kakigel kit tai. Hijongle, mihem khat hinan aman eihin houpi louna jong asot toh ahile, katahsan ji thouvin, kakilungset lhonna jong lamlhung jou lou ding bangin kagel ji e. Alamlhung jou lou dia lungsetna kagel ji teng hahsa kasan. Boikim toh kikhen sangin kikholsin mai le ti chan gei jong kagel leu ji e. Kin le dong jouse jong khatvei dia kichai suh gam ta a, kalungset nun khatvei cha jong eihin houpi lou hel jeng phat in kalung aneo tan, Sesei thusei chu atah hidin kagingcha cheh cheh jeng tai. Hijongle, tahmel a kimu kahseh a, hiche thu jong chu seipoh lou ding tin kakigel e. Hitia lungnom mo tah a kaum jing phat in kanun eidatmon kajah, ipi nati hija, tulai chu lungnom mo tah puma hinkho mang jing dan a naum jing ham, eitin ken jong kanu komin thu umdan ho chu thengtah in kaseipeh in ahile, eilhamon in, hiti ho jeh maimai a chu idia pasal namo lungneo ji ham, kilungset kingai kiti hi mitvet dinga nom a nom toh kilou ahin, hinlah sunga ivahlut teng ahah dan le agil dan kin hethem bep ji ahi. Kilungsetna hinkho sunga hin lhepna jat jat aum jin, hiti ho jeh chun mi kingai lai tampi akikhen lo jiuve. Atah hen lang alhem hita jongle, kimaito a kamchenga kiseidoh, ijah kahseh a ithujah jouse hi boipi a lungnop mopi jing ding vang ahipoi. Lhepna thu lam leng kiti ho hi lungset phunetna dia huipi banga hung nung ji ahibouve. Kisunglel tahih in, Boikim chu kahetchet mi ahilou vangin, anu le apa chu kana hetchil mi ahin, anu le apa akilona le Hitia chu um jeng lou ding ahi. Hitia nalungnop mopi a hinkho naman man ding ahile, kigong in lang Boikim chu khatvei gakimupi jengin, insunga toh ding tam lheh jongle eitin, Boikim koma kachena din phalna jong eipetai. Nikhat nini jouvin kei jong kalungsetnu kom jon dingin kachetai. Nilhah in chapang khat kakousah in ahile, tujan insung kin kanei jeh un, kahung vahdoh theilou ding ahi, ahin tin ahile, kalung aphamo cheh cheh jenge. Chun kei jong Sese komin kachen, athusei chu atah mong mong hinam tin kagadong chen in ahile, aman jong, idia jou kasei ding ham? Natahsan loule jou teng gachena ahi ding ham? Gache lehen gina nato teitei ding ahi. Janseh le Boikim tena ama khu kimu jing ji ahi. Chule tumasang nang potdoh kah chun internet umna a jong ache ji lhon e, eitin ahile, kalung aso lah lah in, iti hinkho man ding hitam jong kahethei tapoi. Chuin ken jong Sese chu kapuiyin, Boikim te inlang chu kajon phei lhon tai. A inkom u kaphah lhon le ataona man u jong akichai chet un, gal a kona kaga vet le Sese sei bangin gina jong akitung geh gu in ahi. Kalunghan dan chu kamai asandoh leuvin, hitia Boikim aum jeng chu kidang kasa val jenge. Lungsetna hi ipi hija, abang le eikipahsah a, abang le gentheina bulhingsetna eipeh ji hitam? Akidang val e katin kalungin gel lou ding tincheng tampi kagel e. Kalainatna le kalhasetna la Sesen eihetthempeh himhim pon. Koi hetpeh mala in kaja, kasei le natahsan ji hih a, tua chu namit tah a namu tah chu la em, eitin eihouse nalai set e. Kalunghan dan dan chu Sese chu kikhen jeng le kalung ahin, hinlah ngolhoi thu ahi jeh in kakitem kit e. Phat chomkhat kakingaito nungin ken jong Sese komin, Bai, tujan chu la avaigei val tan. Nangin neikithopin lang achaina ding hijongle, jingjan teng Boikim toh khatvei kakimuto lhon nadin lampi neihin gonpeh una. Kei vang a in uvin jong kache nom tapoi, katin Sese komin amasa khatvei kana toukhom lhonna muna eikimutosah kit lhon din kataove. Ama jong anomin, jankho jong asot tah jeh in akinungle kit tai. Kei jong kapute in kajon tan, lupna chunga kakijam vangin samang jeng jong kajal thei tapon. Boikim jeh in angol kabang tai. Jingkah in kei jong Gina koma kagachen, ipi hile kikhol chen masa hen kati jeh chun kathujah ho chu akoma kaseiyin, nakingai lhon ahile lungtheng selin neiseipeh jengin katin ahile aman jong kiphalam pumin, nangni kingai kihe a, idia keini chu kakingai lhon ding ham? Mo a loi le gol a kakivop maimai lhon ahi. Hiti ho lampang chu sei jong kasei kha lhon poi atin, akingai ahi lhon lou dan thu chu eiseipeh e. Hitia ahin sei chun kalung ahung nom domin, ken jong atahtah nasei hina chu na katin ahile aman jong henge eitin, akingai ahi lhon lou dan thu chu eiseipeh be kit e. Kalung ahung ol jep tan, hinlah sun langa kagelgel le Gina chun eijou lhep hinte kati kit in, kalungnopna jouse jong hui lah a changvai kithe bang bep asoh kit tai. Janin ken jong Boikim chu kaseina muna kangah tan ahile ahung tahih beh jenge. Hichenu vang hin eikhen nom mong mong jeh a hitia hi eibol ahi katin, achungin kalunghang lheh jenge. Hitia kakigelset laitah in mi khat hung chu muthim noiyin kaga galmu ta mang phel phulin, ken jong lunghang tah in kanga in ahile ahung lhun a chun Sese joh chu ana hi kit tai. Chuin ken jong, ipi thu hita, nami kounu hung louvin nang joh nahung kit in katin ahile aman jong eidonbut in, kasei hai hita chu tua chu ba kahin geldoh a, hilaiya nachanga na um ding kahet jeh a kahung ahi eitin ahile, ama chunga chun kalung aphamo lheh jenge. Hinla isei jeh val jong chu aum thei dih pon, amaman, Hung o, eini joh ama komin gache jeng hite, eitin, kanop le kada kibangin, lungsetnu melmu nomna jalin anung chu kajui tai. Boikim te in kalut lhon le Gina jong ana um kit in, kei eihin mudoh chun kiphalam thim bangin aumin, Boikim in vang masang lai bang bangin phatah in eina lamto jing nalaiye. Thil umdan chu kavet le kahethem thei hih beh in, abang le Sesei thusei chu katahsan ji pon, abang le atah hinante kati kit ji e. Hiti chun koima hetpeh louvin kei chu kakisa lunggim lheh jengin, mi houlim ho jong phatechan kangai thei poi. Boikim in tulai boina tampi anei jeh a, kholai a jong ahung vahdoh man ji lou thu ho chu aseiyin, keini kikah thu vang mi atam jeh in kasei thei lhon poi. Boikim chu kum thah a khangthah te langa lamkai secretary a jong lhendoh ahi kit dan thu ho ama seina a konin kahedoh in ahi. Sunday school teacher khat ma ahile, phat khat khat le boi ji tho ding vang ahi. In kalhun in ken jong lekha le pen neocha kalan, Boikim a dingin hiti hin kasun tai. Hinkhoa dia kalungset Boikim, boina tampi hin kidalhah a, genthei tah a nakoma kihunga khatvei beh jong nei kimupi lou ding hitam? Nakoma kaseinom tampi aumin, kei jong umsot thei ding jong kahi dih pon. Boina tampi nei jongle chun, tujan teng phat masa laiya ina toukhom ji lhonna muna chu ikimu thei ding ham, kati ahi. Jan nidan gate ho le lungset in hung teitei in, lungkinem a kana nga jing ding nahi, katin. Hiti chun jingkah teng peh ding tin letter chu kasun tai. Jingkah in chapang kichem ho khat chu chocolate khat kapen, letter chu Boikim gapeh din kaseipeh e. Chapang pa jong chu alhai jel in, Boikim te in chu ajon in ahung kile phat in, kahin pe tai, eitin ahi. Sun nilhum in Boikim toh kakimuto teng, iti kahoulim a, iti thu kapat ding ham katin kakigel nilhum jenge. Nilhah lam jong ahung hi kit tan. Hijeh chun kei jong kakisutheng in, Boikim toh kimuto ding kal ngah lel in, phat le nidan che dan chu kaveve jenge. Jan nidan 7 ahung lhin phat in kei jong kapotdoh in, Boikim kakouna mun lang chun kana che masa tan ahi. Kei kakipatdoh vah jeh chun, nidan kah khat sung jong chu sot kasan, Boikim chu hung vaigei kasa lheh jenge. Nidan 8 vel in Boikim jong akiteppeh na dungjuiyin ahung lhung tan, ken jong, ipi nahin bol den ham tin kanopai jengin ahile aman jong eidonbut in, nidan 8 nati a kahung lhun chet hile em, eitin chun ken jong, i atile, amasa a kahin kou a chu nahung lou ham, tin kadong pha kit e. Chun aman jong, kasei tah chule em, insunga kin le dong kanei jeh uva kahung thei lou ding ahi tia kahin hetsah nahi hilou ham, eiti kit in chun ken jong, nangnu hi ipi sei jongle chun katahsan lou nahitai. Phat hitih chan hou louvin neikoi in, naboi jeh ham katile, namit tam jeh joh hidan hichu una, hiti din jong kana gelpoi, katin ahile, ahung kisenja in, hoilai chu ham kamit tamna, nang naboi lou vanga, ei numei kihija kiboi ji hichu le em, atin chun ken jong kadonbut in, leiset mihem koi hi aboi lou kium chom ding ham? Hijongle lhakhat sunga khatvei beh jong idongma dinga iphat ipehdoh nom lou le, ipehdoh jou lou le, lungsetna dihtah iti hithei ding ham? Nahoupi nom ho hile niseh a jong nahoupi thei ding ahi, katin ahile, alungnom mo in, hitia lungthim se din jong kahin gelpoi. Kakho network kisuh lou jong nahet soh kei hilou ham? Kei numei chang khat chu gammang noiya network hola kalhai le ding nadei mong ham? Hibang kin le donga iboina ding atam jeh a, mi hetthem tah sanga lunghan nei chan eitin, chun ken jong kalunghan val jeh in, abeng khatvei kabengin, tuni chana hi jou le nal ngen a neilhep got nalai ham? Neina jouse kahet soh kei ahitai. Nahet nom le bangin jong bil anei a, huiyin jong thu hi apoh le thei ahi. Nachanchin thu hi kajah jing ahi katin, kithing leuvin kalunghan khum tai. Hichun ama chu alhiso in, hiti din jong kana gel poi. Tuma pan louva kachunga khut nalhah pai jeng, kicheng le vang neithadoh teitei ding ahi atin, akinuh nuh tan ahi. Kei chu la kalung ahang cheh cheh in, kikhen ding nadei jeh a hitia hi neibol a, tua chu nalunggel nahin phondoh ahitai katin ahile, amitlhi akitheh pumin eidonbut in, kikhen ding bang nadei jeh a hitia hi neibol ahi kahaipoi. Henge, nakhouvin nungah jong tampi um intin, kei sanga aching athem jong tampi um nante, atin, achuti lhisoh jeng tai. Kei vang kalungchang koina ding jong kahethei tapon. Nathemmona a jong kei themmo neihin chan got nalai. Hitia hi lunghansah a kikhenpi ding neiti dan hichu una katin ahile eidonbut in, nati jeh a ba hitia hi neibol hichu la. Hiti ding lam ana heleng, lungset banjal jong ana sang ponge atin, numei lungneo chu achuti kilhaset tan ahi. Ken jong lunghan val jeh in, nati mong ahile, tuni a kona hi kikhen ding ahitai. Nadei nangai ho chutoh nomin lengkhom maitan katin, lunghang tah in kahin dalha tai. Kahin dalhah nung geijin ama vang atou den in alhisoh jing nalai e. In kalhun chan geijin jong kalung adam thei pon. Gina kitipa chu chang chilin khatvei kichil le bou kati jenge. Jan sot nungin imu thei louvin kakigelin, jing khovah kal bou kangah lel jeng tai. Jing khovah vah in kei jong kakholam uva kinungle dia kakigot le kapun eikhamin phat chomkhat beh um nalai din eiteme. Kanop lou vangin kapu thusei chu kanel nom pon. Hijeh chun ama sei bangin kaum kit tai. Kotmai lele a Boikim te cheng ahi jeh u chun kakihei suh, kakihei touvin kamu jingin, amel kamu jongle kamo lunghan han jeng tai. Suna changa leitol a kaum pet in Boikim nu kakoma ahungin, Boi, nanaonu khu ipi nahin seipeh hitam? Jingkah a konin houpi thei jong ahitapon, bu jeng jong aneh nom tapoi. Hungin lang, hung lhamon in, eitin, achunga kalunghan asan val jeh chun anu komin henge katin, ahinlah kache deh poi. Hibanga kitahsan a, kingai a, hitia midang toh eina kop mong mong katin, achungin kalungdam thei himhim poi. Ijat a kakigel vangin kei themmo kakichan thei pon, ama jeng bou themmo kachan jingin kalung adam thei himhim poi. Janin chapang ho khat eihung kousah in kalung ahan val jeh in, chapang pa jong chu kasendoh tho jengin ahile, akicha lheh jenge. Kapun eiphoh in, hiti chun um ji hih in, min nahin kou le kakimupi poupouvin, tia eisol sol phat in kei jong kachen ajah, idia neihin hol hol nalai ham? Nalungtup namolso chu nakipah lou ham? Tukal kou jong nahin kou kou kit tahih in, mi khatvei katahsanna akichai teng akichai ahi jenge, katin, kahin dalha gon ahile, kakhut atuin, He o, neikhen mong mong ding ahitah jongle ipi jeh ham neiseipeh in, eitin, chun kei jong kakisen ja in, ajeh chu nangin nakihetna ahi ding ham? Hou jong neihou hou tahih in, nalim kamu jongle kalung amo han ji tai, katin, kahin dalha tan ahi. Kakikah lhon anop lou phat in, kei jong akhova jong kaum nom tapon. Hijeh chun kapu komin, in langa kache nom thudan chu kaseipeh in ahile, aman jong eiphalpeh tan. Hijeh chun nini jouvin kakholam ajonin kahung kinungle kit tai. Kahung potdoh ding thu jong kahetsah nom lou jeh in, guhthimin kahungin ahile, kho kahin khel jep ahin, kanung langa konin mi khat in eihin kou kou jenge. Ken jong koi ham tia kakinunghei a kaga galvet le koima dang ana hipon, Boikim in ulkai leuva ahin del chu kamudoh phat in kadingin kangah tai. Kakom ahin phah phat in adingin alel val jeh in thu jong seithei louvin ahai non thet jenge. Chun ken jong kahoupin aja a, "Idia nahung ham?" katin ahile eidonbut in, "He o, idia hitia hi nei engbol ham? Nache ding thu jong idia nei hetsah lou hitam? Tuni kho a vang nangin dalhah ding neiti hijongle ken vang nanung kahin jui jeng ding ahitai," atin. Hinkho a chenkhompi dia eihin jui jeng got thu chu aseitai. Kei vang mi khatvei katahsanna abeiya konin katahsan thei ji tapon. Aphatai khatvei kati chu kati ahi jeng jitai. Chun ken jong kadonbut in, "Lungsetna um jongle nachungin tahsanna vang neokhat jong kanei thei tapoi. Akikhen ihitai, kinungle jengin," tin kanungsol tan ahile, lunlhi pumin, "He o, kahin lungset val jeh a hi neikhen ham? Kahin it val jeh a dalhah ding neiti hitam? Kathemmona jong umlouva, kathemmona aum khah tah jongle lungset jal a neihil them thei hilou ham? Ipi lomlom kasuhkhel a hitia hi khotona beiya neibol jeng hitam? A itih chan hijongle hitobang hi hung lhung inte tin jong kana tahsan poi. Hinlah tunin vang kakinepna jong lunlhi lonna bep bou asoh tai. Idia hibang lomlom a hi kahin lungset jeng ba nahi hitantem? Kei jong kalung adong e," atin, achuti lhisoh tan ahi. Aumchan chu kavet le kalungset sah hijeh chun kave jou pon. Hinlah eina suh lunghan tah jeh in achungin kalungdam thei tapoi. Avel a kilungset kit ding jong kagel thei himhim tapoi. Chun ken jong ajah a kaseiyin, "Boikim, nangin jong themmo neichan dan ken jong nang kahin chan poi. Set leiya kilungset kikhen hi eini bou ihipoi. Ven, akilungset jouse jong akicheng deh poi. Akicheng jouse jong hi akilungset ahi deh pouve. Chung Pathen janggop lou chu ihi maitai tin gelthem mai jeng hite. Kei vang a itih chan hijongle nanga dingin hung kinunghei kit thei taponge. Kei sanga ahoi apha, aching athem, nanga din jong kivat ponte. Kalungthim kehsa hi gangtah a damdoh jeng thei ding ahitapoi. Ahung damdoh lam teng nang jong molpang ana lep in nate. Molpang ana lep tan nate. Phat hitih chan nunggu in napul kana douvin, itih tah le nasomai mel ngui hiu hiu chu kamun. Kangaidan ho thusim bangin nakoma seichim theilouvin kasei tadem, tia phat le nikho kasimna ho jouse jong tun kei din lunggentheina bep asoh tai. Muvanlai teni nupa jeng jong otchan hinkho kana mangin, hinlah lungset kiti hi kei din gentheina le lhilonna bep bou ahitai. Tukal vang kahinkho gentheina ding bep in lungsetna hon sungin jong moh vahlut kit taponge, chen kinungle tan. Gel jong neihin gelgel tahih in, ken jong mil ding hahsa lheh jongle thembang kijil ing ting, nahin mil mai tange, kati chun lhasetah in, henge he o, neihin lungset lou mong mong ahitah le iba kalo ding ham, kinungle tange, hinlah ana ven. Phat khat tengle kalungset dan hi hin hethem in natin, amavang chu nikho teng chule phat le nikho jong ana geisang maithei ahitai, atin lunlhi pumin akinungle tai. Chun kei jong kajot ban jot din kahung kipatdoh kit in, lamlhungin khankho thusim ho chu kahin gel phei peh in ahi. In kalhun nungin jong kakipah thei deh tapon, chule lungsetna lama kalunggel jong aum thei mong mong tapoi. Khatvei vei le Boikim chu internet ahung kichem jin, alhasetna thu ho le ahinkho a pohgih apoh dan thu ho chu WhatsApp status dunga ahin koi jap jap ji chu kamu ji e. Hiti ho kamu ji teng chule kalunggel anop thei ji pon. Khatvei vei le kaga houpi nom ten jin hinlah kakitom lah kit ji jin kahou deh ji poi. Aman jong alhasetna thu ho status dunga akoi tilouvin kei chu eihin hou deh ji tapoi. Phat hung che chen kakikhen lhonna jong kum khat val ache kit tan. Aman jong eimil jep jep dan hitan tin, hitia alhasetna thu ho jong chu status a akoi ji tapoi. Kei jong laidang jong leng chom louvin, lungsetna hi kei dia puldouna le kana bou ahi, tia kakigel jeh chun changkhat pu bangin hinkho kamang jing tai. Khatvei kapute kho lamin kin khoh khat jin kache kit tan ahile, hiche a chun Boikim chu khosunga ana um tapon, khopi kho hoa anaote lekhasim lai ho umpi din achun le jon ana soldoh lhon tai. Akhogol tang ho seidan in, keini kikhen a konin Boikim chu sesejin aha hel lheh in, hinlah Boikim in vang anoppi poi ti thu kajan, hiche thu kajah doh a chun kakingdot in kagelgel le, Sesei kitipa chun eithangset jeh a hitia hi lungthima eibol hi dingin kagingcha tai. Sesei chungin kalung ahang val jengin, hijeh chun kamu mun asangkholin kaman pai in, idia hitia hi neibol ham? Kachunga ipi lunglhai louna nanei a, kalungset Boikim toh neisuhkhen ham, tin kano tan ahile, aman jong kiphalam pumin eidonbut in kaja a, Boikim chu kadei val jeh a hitia chu kana bol kha ahitai. Lungset tah in neingaidam in, atin ngaidam athum tan. Khet pai jeng ding chu kanom in, hinlah keisi lungmol jeh a hichan kaphah lo lhon ahi jeh chun kei joh themmo kakichan e. Ajeh chu kon ipi sei henlang, min ipi sei jongle, kholchen louva thil kana moh bol jeh a hichan hi kaphah lo ahi ti chu kalunga ahung kilang e. Chubanga eina lungset, ken jong lungset sangpen a kalungset khat, thulam leng ho jeh maimai a kana khen a kalhaso jeng chu phamo kasa lheh in, kisihnan bou hinkho kamang pan tai. Ipi kibol le athah in kakingai lhon thei dem tin kakigel in ahile, Boikim in alhasetna thu ho asei louna phat le nikho jong asot kit tah jeh in, lungset dang nei tante tin kalung aneo kit tai. Jan khosot nungin kakingaiton ahile, Boikim phatna ho le eilungset val jeh a eina kapina ho chu ban nei chan kageldoh in kamitlhan jong ahung kilang in, chule kei mitmona jeng bou kamudoh tan ahile, kathilbol chu kakisih val in, kahinkho a Boikim kachan khah ding chu kagel le dipdam pumin kalhisoh jeng tai. Hitichun jan sotsa mang jong jal thei louvin, khankho chesa ho gelnan jingkho kavah lo tai. Jingkho vah in kapute thingsim in kacheuvin, kei vang angol kabangin, kalungin Boikim jeng bou aum phat in, asuhsah a jong kaum thei tapon, ipi kabol ham jong hethei lou leuvin angol bangin kaum e. Janin kei jong network umna muna kachangseh a kachen ahile, jan chu athim pang jengin gomal jong neo khat khat ahung phin e. Gammang noiya changa tou kahi jeh chun kati jong aja thim in, hinlah Boikim kahoupi nom val jeh chun kichatna chu ima louvin kagel e. Ken jong Boikim chu phone call kabol pai in ahile, busy akitin, 5 minute jouva ka call kit jongle, chutima chun akiti kit thotho ve. Hui jong ahat thim jeh chun gammang noiya thing le go ho chu akiva poh lah lah in ahile, thilha ten eibol chah got ngap u hitam katin, gel lou ding bou kagel jenge. Bol ding hetlou manin Boikim chu kachuti call call jengin hinlah mi toh kihou jing nalai ahi jeh chun aphachom deh poi. 30 minutes val katou nungin ama joh in eihin call in ahile, kei jong kakipah lheh e. Chun ken jong kaga pick up in, aman jong, "He o, nadam jing hinam?" tin kamdam anem heu chan eihin houpin ken jong kadonbut in, "Henge Kim, kadam hamham e. koi toh nakiho ham, nakiho sot lhon tave katile, mi hi bouve eitin. Chun ken jong mi toh nakiho loule sa tobang nakiho ding ham, Boikim, na-aw kajah chu lunghel akai phong lheh e, lungmon mon jong aum chom e katin ahile aman jong eidonbut in, henge, lunghel ba aum ngot e, koi toh nakingai hitam eihin tin ken jong kadonbut in, eiti migenthei michaga kon jong iding eiti ding ham, Kim, thu khat kadoh nom um chu o katin ahile aman jong neihin dong tang o he o, ipi thu ham eitin. Chun ken jong ajah a kaseiyin, Sese in najol kha em katin ahile aman jong henge he o, eini kilungset masanga kona eina jol patsa ahitai, ipi thu ham eitin ken jong ima ati deh poi katin, Sese in kakoma ana thusei ho le Sese jeh a kakikhen kha lhon ahidan thu chu kahil them in ahile aman jong phamo asa lheh in, Sese chungin alunghimo lheh e. Chun aman jong eidonbut kit in, he o, jao thulam leng ho jeh in kikhen poi ti a itih chan hijongle tia ikitep kikitema, nangin mi thusei jouse tahsan jeh a chu, chutilou hile tua hi inuikhom phat hita a, atin, kei chu themmo eihin chanin eihin oimo e. Ken jong kiphalam pumin kadonbut in, henge Kim, thil jouse hi keise lungmol jeh ahi maitai, nei ngaidam in, tukal chihthei nan nei mai tange katin ahile aman jong, he o, kiphalam he o, mihem koi asukhel khalou kium ding ham eitin, chuin ken jong ajah a, nao, kei jeh in nalunlhi jong tampi ana lungdoh tan, nahinkho jeng jong nomlou tah in naman lo tai, lungset nei ngaidam in lang, hinkho a din neihin sang kit jeng tan, kisihna mitlhi long pumin nakoma kahung tauve, tukal vang nalhasetna dingin hinkho jong mang taponge, nalunlhi jong lonsah kit taponge, Kim. Kahinkho a eilungset pen nang nahitai, nang banga eilungset ding ken hoiya kakimu jou ding ham? Nei kingaipi kit teitei o, katin ahile phat sot thimpi thipchet in aumin ken jong, idia nathipchet hitam, nei houpi tang o, tia kaseisei phat in eihin donbut kit in kajah, he o, nopmo vang sa he o, phat hitih chan chu napul kadou va, nalung nahin hei kit ding kana nga jing ahin, hinle tun vang ken jong lungdang kana gelin, kingaipi dang jong kana neitai, kingai lheh jongle hen, eini vang lungtup molso joulou ding chu ihi maitai. Tua kakingaipi pan jong eilunga eilungset jing ahin, chule a inkoten jong eihet uva eiphatsah u ahitai. Tun ken khen leng ama jong lhase ding, a inkote jong lhase diu, chule ama hinkho jong chekhel kha thei ahi. Kahin lungset louvin vang gel hih in, nahung vaigei joh ahitai, atin. Lungset dang ana nei man ahidan chu lungtheng selin eiseipeh e. Kei din angaihah lheh jengin, hijongle ima jouse keise lungmol jeh ahi jeh chun koi ngoh thei jong ahidehpoi. Hiche thu ahin sei a chun kakol petna a kihoupi chu akingaipi pa ahi ding chu kahethem paiyin, chule masanga kakoma phat khat tengle vang kalungsetna hi hin hethem in atin, hinlah chu nikho teng chule phat le nikho jong ana geisang maithei tante, tia athusei chu athah beh in kahin geldoh in ahile, phat chesa ho chu kalunga abanbanin ahung kilangin ahile, kisih a lunlhi lon tailou chu genthei sanga kei din bolthei dang aum tapoi. Sei ding jong kahe tapon, kingaise pumin kangui lhaden jeng tai. Kapao louhel phat in Boikim in, he o, lhase hih ta o, hamse jong kisa hih o, hamse kisahna ho jong khonunga eidia aphatna ding joh ahi nom ji e. Kei sanga ahoi apha nahin kimu thotho ding ahi, eitin, chun ken jong, ken ahoi apha jong kadei chom poi. Kalungset nang bou kati nahi. Kei bon kakisih a, hung kikinungle kit ta a, nang idia hung kinunghei theilou nei hitam, Boikim? Nei lungsetna le nei khotona ho iti ken kamil jou ding ham? Kei vang nanga bou kahi nom e. Kei vang laidang jong lenda tange, katin. Pasal kahi vangin kalhi asoh tan ahile, aman jong eidonbut in, He o, kei vang a itih chan hijongle hung kinunghei thei kahi tapoi. Thil jouse kei themmo himai tante, nei ngaidam in. Ikilungsetna sunga igentheina ho le imitlhi lonna ho jouse jong khonunga nanga dia hamphatna jo hung himai tahen. Phat hung che chen tin, phat che dungjuiyin nangin jong nalunggel hin khel in natin, nalunggel hung kikhel khel in tin, ol ol in nei hin mil tan nati, he o, ahijongle kei jong kaboi ding ahitan. Ol in kihou kit ta hite o, eitin ken jong kanop le kada kibangin, henge katin ahile, mangpha eitin call jong hang up abol pai pai tai. Kalungset Boikim in hung kinunghei kit lou dia, hung kinunghei kit lou ding kahitai tia eivailhah jeng chu kagel le kapon alheh in, mihem hinan thoh dan jong kathem jou poi. Hinlah abul abal ikhut seh le eithemmona jeng ahi jeh chun kisih a mitlhi lonpi tailou chu bolthei dang kei din aum tapoi. Hiche jan a chun jan sot sa mang jong jal thei louvin kakigel khovah hel tan ahi. Khatvei vei le kakihou ji lhon in, amani kilungsetna vang phat le nikho che dungjuiyin det cheh cheh dan in aum in, kei vang Boikim ngaipul dounan lungleng vaiyin hinkho kamang in, lungdang jong kagel thei pon, laidang jong kaleng thei deh poi. Hitia kakikhen lhonna jong kum ni lang ache kit tan, Boikim jong hung kinungle kit lou din mi phung dang achang tai ti thu loi le pai ho kamchenga konin kajadoh tan ahi. Hiche thu kajahdoh chun kapon alheh jengin, leiset hinkho jeng jong mang nom lou louvin kaum leuve. Kakilungsetna phat lhon chu sot man hih jongle lungsetna vang ana sangin ana pilhing man e. Hijeh chun khennung puldou jong ahahsan, hinkho man dan jong ahahsa lheh jenge. Hitichun aji nei jouvin jong kum khat val ahing laipul chu kadouvin laidang jong kaleng thei poi. Kum le lha ahung chal jing bangin katahsa jong apilhing deu deuvin ahile, kalunggel jong ol ol in ahung kikhel jep jep tan. Hijeh chun kei jong nunluinu silunga mil ding hah lheh jongle kihetmosah pumin laidang kalengin hinkhoa chenkhompi din numei jong kanei tan ahi. Si ahin kinei a, cha le nao jong ahin kinei le boipi ding le lunggimpi ding ahung tam cheh cheh in ahile, gollhan lai hinkho jong akigeldoh man behseh ji tapoi. Ningkum a chun kapu ten kin khat nei jiun kei jong kaga chen ahile, Boikim le aloipa jong a-inkote koma ahung um lhon pettah ana hi khah jeh chun kakimuto uve. Boikim loipa chu amel jong ahoi silsel in, phat jong aphat tuh thouve. Pathen goupeh cha le nao jong pasal ni ana nei lhon tan ahi. Boikim vang evergreen ti ho khu hiding dan ahin, cha ni anei jeng tah vangin ahoi jing nalaiyin, ahoi cheh cheh abon ti thei jin aume. Kakimuto lhonna chun koi koi jong ji le cha nei nung hijongle jachat aum sesu jengin, kikhen nunga kimu masat penna ahijeh chun lunghel jong aumin, phat chesa a lenkhom lai nop lai ni ho jong jouse jong athah in geldoh aum jenge. Silung kamole gol khankho hi chun le jo phatsah lou jong ahipoi. Kei silung mol jeh in, khatvei lunggel jeh in khenna kol ni kasoi, nei ngaidam in kiti la khu kangaidoh seh le Boikim kageldoh paipai jing ji e. Adeh a Hamjang phatnan nei maitan achulsa ithim thu lalcheng ho, milmo in milkhom maitai te gol, ilungdei lai lhon a pen kit sen kit teng khankhon eituh lhon tante kiti lai dihdih khun kalungsung atongkha lheh jenge. Kakingai sung lhonin aman khatvei eina chopmin, ken vang khatvei kana benge. kageldoh kom le kakideimo lheh jin, kakisih lheh ji e. Hinla achesa chu kou kit thei jong ahitapon, semphat thei jong ahitapoi. Boikim toh kahung kingai a konin, hatah in kahung chingdoh in, kilungset hinkho sunga thulam leng ho mo tahsan lou ding ahi dan jong kahethem in, chule lungchom lunghan jeh a thil kibol maimai jong hi idinga khonunga hamsetna le kisihna bep ahi ti jong kamuchen in ahi. Thusim ngainom umtah jong chu hitichun ahung kichai tai. Lunglut tah a hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phong e.